yes, oh yes. Tamatuma una. Uteqqiinnaqaagut. Ingasaal. All right, kiisami tallimanngorneq. Unnuppaat maani, ingasaallu. Kiisami. Kiisami. Tassa Inatsisartunut qinersinerup kingorna kiisami aallarteqqippugut. Neriuppungalu aamma qinikkasi pakatsinarnavianngitsut. Tassa aallakaatitsineq aallarteqqippoq, pingasoriarluta aallakaatitsiumaarpugut unnummullu. Tassa siullerpaamik aallakaatitsivugut. Juulliliivissoq tungaanut aallakaatitsiumaarpugut, tassa decembarip 19-iata tungaanut. Tassanilu grand finale. Grand finale. Finalerulussaagut, makitserulussagut. Tassa taakku Islandimut taavalu fjernsyneq SMS-ertartunut eqqugassaaq. Unnummut aasiit. Yes. Unnummut aasiit nipilersortartugut, unnummut tamaaniipput, inuk nipilersullammaat. Tassa peqannginnitsinni taakkua sumi tamaani koncertertarnikuupput, qilanaarpugut, erninnaq atugaqaliivipput. Tassa videonik nassissinit tamanut qujanarujussuaq oqaatigilaassavarput. Videonik nassissinissaq kingullerpaaq tassagami pingasunngorneq decembarip qulingat. Ja. Suu. Taamaammat. Ja, ja. Taamaammat nassissiniarassi. Så er det nu. Test. Så er det nu. Ingasaal. Tassa taamatut. Ja, ja. Ja, man. Taavalu. Tassa piareerussi. Inuk takanna. Ba, ba, bom. Nipilersortutsinnut inukkut qujanarujussuaq, Inunnguup erinniani taallianilu atoqqammerpaa oqaluttuannguaq, qujanarujussuaq. Kingumut aasiit KNR TV-mi toqqaannartumik tallimanngorneq unnuup Batman aallakaatitalerparput, tassa qinersinerup kingorna nuannattussanngorpugut unnuk manna. Ilissi isiginnaartut toqqagassaqarpusi, tassa videonik nassiussisimasorpassuit akornanni tallimat takutittussaavagut. Ilissilu aamma aalajangissavarsi kina ajugaassanersoq unnuk manna. Videomik ilissi ajugaatitassarsi uuminnga pinnatassaqarpoq mobileq Sony. Kisianni videoliortut kisimi ilissi taasassarsi pinnatassaqanngilaq. Tassami ilissi SMS-ertut tamaavisa akornassinninngaanniit makitsisussaavugut. Makitaasorlu Isaksen Designiminngaanniit tunniunneqarsimasoq pinnattaarisussaavaa. Taamaammat SMS-eqattaarniarisi 1717-imut tuavi. Takulaariartigit taakkua video nassiunneqarsimasut takulaariartigit. Uangaana utaqqikatakkama video uatsilaat takussavagut, eqqugassasi ilissi. Video nassiussinikut takulaariartigit. Videoliamik tissinartumik nassiussigit. Tallimanngornerit tamaasa videoliaq SMS-ertunik tissigineqarnerpaaq GoPro-mik videoliutumik HD-mik immiussisinnaasumik pikkunarnerpaamik pissarsisassaaq. GoPro-itaat atorluarniassagakku ukioq manna videoliaq tissigineqarnerpaaq decembarimi nassaarineqassaaq. Taannalu 25.000 kronimik nalilimmik Islandimut billetsinik marlunnik pinnassaaq. Air Greenlandimiit nunattalu angalatitsivianiit tunniussaaq. Taanna anaanngilarlu. SMS-ertut aamma pinnassinnaapput. Tallimanngorneq unnuppat manna takutinneqarnerani videoliamik SMS-ikkut qinersigit. Soorlu video et, video to, imaluunniit video tre. Taava decembarimi Elgigantimiit tunniussaq 55 tommer Sony TV-mik pinnassinnaanissamut ilaassaatit. Yes, tassa erniinnannguaq video takutereerutsigit SMS-ersinnaaneq ammarneqassooq, SMS-erussilu ima allattassaasi toqqaagussi soorlu video et, taava mellemrum mililaariarlugu video mellemrum et, immaqaluunniit video mellemrum to, immaqaluunniit video mellemrum tre. 1717-imut SMS-erlusi. Aallakaatiteqqilerluni nuanneq. Taava oqaatigilaarusupparput decembarip 19-ianni aallakaatitsineq kingulliussammat. Taamaattumik decembarip qulingani videonik nassiussiniartut kingusinnerpaamik decembarip qulingani nassiussissapput. Yes, taasineq arfineq-pingasut qaangerlugu tanit pingasut naammassissooq, tassa SMS-ersinnaaneq arfineq-pingasut qaangerlugu tanit pingasut unitsinneqassooq. Facebookimi aamma malinnaavigineqarsinnaavugut, tassa nalornigussi sumut videonik nassiussissanerlusi tallimanngorneq unnuppat maani Facebookia alakkarsinnaavarsi. Yes. Takulaariartigillu videot nassiunneqarsimasut. Video siulleq. Anini. Moori aappaa moorerialerpoq. Meeqqat. Moorerpoq. Video aappaat. Video pingajuat. Ukkuun paasisava. Uanga. Ukkuun paasisava. Ukkuun. Ja. Ja. Kaa mini ombøjningssoo. Mini ombøjning. Ombøjningssoo. Bjerget. Ja. En, to, tre, nu. Video sisamaat. Maaniippunga qangali takorusullutit. Qangali takorusuttaarlutit. Siattaatit piuminnassut. Video tallimaat. Kammat. Ajunngilaq. Mukuttaaq. Tamaani. Tiaulu. Mukutukasi. Yes, tassa ilissi isiginnaartut 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi quiaginerpaasarsilu toqqarlugu. Massakkullu nukappassanut saariarta. Kik, kik. Videorsigasalaa. Oo, maanna qujanaq. Ingasaat. Aliikkutaapput nassiunneqarsimasut. Uanga millukutsinni terianni 22 pisaqarnikuuvoq. 22. Nalaani. Oo. Summi. Qinngorput. Nå. Ukiukkua. Avanteriai. 22. Ja, isse. Ka video ilisarnarratigisaq. Ja, ja. Imanikuusavut taamaammat tuavi SMS-ersuarniaritsi ammareerpoq. Qinersinissaq, taasinissaq, tassa maannakkut aallartippoq, qaa. Qinersineq. Sukkaannaq, qaamallugu unnuk SMS-ertunut periarfissaraat eqqornissaanut. Isaksen Design. Tassa taakku aamma qanittumi museoeqqammerput Katuami. Nå ja, uffa. Ingasaat. Undertøj. Undertøj. Taavalu nutaat. Nutaaliorsimasut ingasassuaq. Torrassuaq. Ingasaat. Assut. Taava SMS-ersuaq. Ja, ja. Taavalu aamma Malap filmiliaraa aamma takulaassavarput. Jaamaat, monitors, tassa. Ukiuleeriartoqqilerpoq aasiit aput, nakkaarsuarput maannakkut. Taamaammat unnuk video nassatagu aputitaarput. Apummillu tusarpai, pilukannissaq tamaat, pinnguarsuaq. Tassa. Taanna maannakkut takutilaartigu, qanormi isikkoqarpa. Black Dog and White Fox, this is City Unit 5. Do you copy? We've got a situation downtown. This is Black Dog and White Fox. We're on our way. City Unit 5. This is White Fox. Do you copy? Kids have safely crossed the street. Task completed. Over and out. Kik, kik. Ja. Taava, ingasak. Ai, ja. Tassa una upernalivissoq filmiliaq tamarmik. Nuuk City. Tassa. Ikioqatigiittariaqaraat tamatta ilaa. Ingasaallak. Aliikkutaarsuaq uanga snescooterinik ajugaappunga kisianni taakkua ajuffik. Ulloq taanna ilaagama. Kammalaat allallu ulloq ingasak. Filmiliukkagut ilannguit uani takutilaaginnarpagut ingasassuaq. Taamaammat qanorluunniit nunarsuaq. Kalaallit Nunaat tamaat inuit qilanaarput. Assut. Snescooter, taava Sisimiut qanorluunniit ingerlaalereerpoq maannagaanni. Aamma apingaatsiarnikuuvoq. Assut. De sidste par uger. Assut qaa apiniarli. Tamaatsia. Ja, ja. Assut, Butterfly Zoo takuisigit. Monitors. Ja, ja. Malunnarpat. Suunersoq takuneqarsinnaapput suunersoq. Takuneqarsinnaanerput. Aana. Captain America. Captain. Mister Captain. Taava una inuttamisut. Aana. Superman. Superman. Yeah, man. Ingasaat. Ja, ja. Fresh to death. Assut torrassuaq. Usi taava mala. Juullilermat ilaa. Pissaqartilaarpakkit. Ilaa soorlu ammartagatut. Imaattorniarlugu. Oh. Tassa. Imatut nissimaaminngaanniit. Fuck. Ja, ja. Pissanganaq. Tu, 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 tu. Kainuartu. Toqqaannaq. Poortugannakkut. Toqqaannaq. Camilla Rasmussen, sunamita. Ja, ja, takussavat. Oh. Oh, yes. Tassa. Monitors, ingasak, aamma. Ilaa. Ja, ja. Butterfly. Butterfly, alla. Oh, yeah, man. Ingasak. Ilaa. Qujan. Illilluat. Ingasak. Yeah, man. Ai, ja. Atorrak. Ja, ja. Taavalu aamma nunarsuarmioqatigut sulerisimanersut YouTube-ikkut takulaartigu. Yes. It's kind of really cool. Yeah. Oh my God. That was priceless. His nose. It's not a real cow. Yeah, it is. So maybe it's the bus. Oh my God, there's a person! Oh my God. You didn't know that? It's coming for you. Yeah, Lolly, I knew you were in there. Yeah, Lolly, I knew you were in there. Ei, man. Qaa mala, uagut aamma arlaatigut qanoq taamaasilluta. Brugsenip silataani apinerani nikeriataartarpoq. Tamakku tuniniaasoq karsiusuusaarpoq. Appat, isa, appat. Appat. Appaasuusaarluni. Kiak. Nå, aliikkutaappummi aasiit. Kisianni ilumut misilittagaqarulaarpoq. Joo, man. Ila. Immaqa siunissami. Oo. Yes, yes. Taavalu takusinnaasarsi malillugu aamma nuiffimippugut, nuiffikkormiut torrallaasaqattaarujoorput manna studiunngorteqattaarlugu. KNR-ilu soorunalimi. Taava aamma takutitassaat aamma peqarput takulaartigu. Yes. Ullumikkut Nuiffimminngaanniit ilanngutassarput tassaavoq nipilersornermik unammisitsineq 2014. Atagu takulaariartigu. Things you gave me, show you. Unammisitsinermi 25-liineqanngitsut unamminerivaat. Anguniagaallunilu scenemiinnermik misilittagaqarnerulernissaat. Erinnat tamaasa angumerisinnaannginnatsigit oqaluttuutilaarsinnaavassi ajugaasut Aalborgimut Ungdomsringens Musikfestivalimut appisimaariassammata. Taannalu Europami inuusuttut festivaliini annersaattut taaneqartarpoq. Nunarsuaq manna najorusullugu misigisimavunga innorusullunga. Nunarsuaq manna najorusullugu. Tulliullutik appisimaassapput Salik aamma Inunnguaq. Salik Inunnguarlu appisimaareerpata appisimaassapput Nukannguaq Oleeraq Josua aamma Qillaq. Ajugaasuuppullu 40 Duplex. Nuiffikkupajuit. Tassa SMS-erneq aallartereernikuuvoq, oqaatigisinnaavarpullu SMS-ertut 3000 sinnereersimammagit. Kisianni qaa suli SMS-eqattaarniaritsi, Kalaallit Nunaat mobiilisi tigoriarlugu 1717-imut SMS-erniaritsi. Pinnatassaqarpusi SMS-ertut akornanni, makitassaqarpugut, imaassinnaavoq illit makitaasutit pinnattaalissavallu. Una Isaksen Designimiit tunniunneqarsimasoq. Takoriarsiuk. Wow, kusanangaarami. Aamma unnuk manna tassa videomik ajugaasoq uuminnga mobiilimik eqquisussaavoq. Uu, juullilersorsuaq. Kinamita ajugaassava. Tulliuttoq takusassarput tassaavoq Nuiffikkut videoliaat. Hinnarik takusussaavarput, takoriartigu. Video siulleq. Moori aappaat moorerialerpoq. Video aappaat. Video pingajuat. En, to, tre, nu. Video sisamaat. Video tallimaat. Tamaantu. Unu Batman! Eqqaamalluusut tallimanngornermi Batmaninnaq aasiit aallaqqitseqqippoq aasiit Batman. Hjemmesidipput imaluunniit Facebookimut nassiussisinnaavusi. Hjemmevideonik, hjemmevideo, hjemmevideo. Qaa oqalaa hjemmevideo. Hjemmevideo. Ja, ja, Maria Lorniarsiu. Hej, Maria. Hjemmevideo. Hej. Fjernsynikkoorput aliisilaarniarit. Aana tassa Hjalmar, radiokkoortartoq. Hjemmevideo. Hjemmevideo. Juullimi pilluaqquniakkit. Juullimi pilluaritsi. Det har vi en hjemmevideo, din bil i Herlev. Op, op. Ja. Yes. Hjemmevideo. Unu Batman. Yes. Ulianaarsi aasiit, Nuummi sullissilluarnerpaat inuit ilaat. Ja, ja. Aana, hjemmevideonik nassiussisimanikuugatta soorunami nassiussisimanngitsutit. Ulapigisannarmut. Hjemmevideo! Takuliuk. Ja, man. Takuss. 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 Naarsos. Unu Batman. Yes, Sisimiormiut Unu Batman. Hej, Barcelona. Hjemmevideonik nassiussinikuuvoq tallimanngornermi. Qujanarmi. Ha? Qujanarmi. Ha? Selfie. Selfie. Eqqaamakku illalaartarnissarsi. Bye bye. Bye. Takuss. Atortutit takusimavai. Qilassuarmi qaamani. Aappaluttuumi misigisaq una inornaqaaq. Tarrajuttumi qaamaninnguaq. Inuk, qujanaq. Unnummut manna pisarnitsitut unammisitsissanngilagut, kisiannili pulaartoqarpugut Carsten Olsen, Demokrati Kattuffianninngaanniit generalsekretær, taamatut taallugu qallunaatut allaffimmi pisortaq. Unnummut qaaqqusimavarput apersulaarumaarlutigulu. Tassungali tikitsinnata Nathan Kreutzmann immikkoortuliaa Demokrati Kattuffianninngaanneersoq takulaariartigu. Tamakkerpugut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat nersornaasiissaaq tallimanngorpat tulliani decembarip 12-aanni. Tassanilu nersorniarneqassapput timersullammak, sungiusaallammak aammalu siulersuisullammak. Nersornaasiinerlu uani aallakaatitassiami malinnaavigineqarsinnaajumaarpoq. Ullumikkut sungiusaallammattut innersuunneqarsimasoq ilisaritissavarput 26-nik ukiulik Johannes Groth. Taanna GSS-ip assammik arsartartui arnat angutillu sungiusaasuuffigai aammalu arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasuannut ikiortaalluni. Sungiusaasarnerit ilinnut qanoq sunniuteqartigiva? Sungiusaasalersimagama inuttut assut pissarsiaqaatigeqarsimavara, imatut soorlu inersimanerusutut ilerlunga ila akisussaaffik tigunikuugakku arsartunut akisussaaffik annertoorujussuaq taamatut tigunikuuara. Tassa inuttut taanna uannut assut iluaqutigisorujussuusimavara, akisussaaffik taanna paaralugu. Suummi ukua sungiusaariaatsit atortaritit? Pingaartinnerpaavara sungiusaaninni ataqatigiinneq. Taavalu upperineq imminut. Upperaluni arsartoqatiminut tatiginnilluni. Uanga tatigissallugit arsartukka killormullu arsartukka uannut tatiginnissallutik. Tassani annertoorujussuarnik taanna pingaaruteqarpoq. Ingammik unamminermi atussallugu tatiginninneq. Tassami arsartut taakkuusussaagamik ajugaatitsisussat uangalu saniani sungiusaasussaallunga ila instruerissaaq tassani pingaaruteqartorujussuuvoq tatiginninneq taanna sulissutiingaatsiartarparput. Og så holder vi. Hvis vi begynder at svaje og bliver ustabil således her, og det bliver hårdt, så gå ned i knæ i stedet for, og så være stabil der. Hvis vi begynder at arbejde og bliver ustabil her, så får vi ikke så meget ud af det. Vi træner heller ikke de gode muskler. Men gå ned, og så hold jer stabil hernede i stedet for i knæ, så får I mere ud af det. Siunissarmi eqqarsaatigaarutsigu, illit sungiusaasutut suut angorusunnerpaavigit? Tassa soorunami ajugaaniartuaannartuugama taavalu imminut unammillertuaannarama. Soorlu maannakkut GSS ila ukiuni amerlasuuni mesterisarnikut tigunikuuakka maannakkullu sungiusaasutut nunani allanut unammisartunut sungiusaasunut arnanut ikiortaallunga. Paasinarsissaaq soorunami imminut unammilliinnaavissaq imaassinnaavoq holdit allat tiguikka, maani Kalaallit Nunaanni Islandimi Danmark periarfissat amerlapput. Naluara kisianni saniatigut timersorneq håndboldiinnaanngitsoq aamma soqutigisarigakku. Pingaartippara assut akoorusullunga timersorneq siuariartortissallugu, håndboldiinnaanngikkaluartoq, timersorneq siuariartortissallugu, atuarfeqarfinnut meeqqerivinnut ataqatigiilernissaa, isumaqarama ullumikkut timersorneq atorneqarnera suli periarfissaqarluarnerusoq inuiaqatigiinnut. Nathan Kreutzmann, qujanaq. Ilisippatilaassavassi 2015 SMS-imi qinersineq unissammat. Tallimanngorpat tulliani nersornaasiinissamut aalajangiunneqartut ilisaritinneqassapput. Tassanilu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit siulittaasuusut tassani nersornaasiiumaarlutik. Tassanilu nersorneqarumaarput timersullammak, sungiusaasullammak aammattaaq aqutsisullammak. Unnummut pulaartorivarput Carsten Olsen. Carsten, tikilluarit. Qujanaq. Nersornaasiinissamut piukkussat arlariit aatsaannguaq tassa takuagut. Nersornaasiinissamut piukkunneqartut qanoq ilisarititsisarsimavisigit? Vi har prøvet at nå en del igennem den radiosport, der kører hver søndag. Tassanilu Carsten oqarpoq, radiokkoortittarsimavaat nersornaasiinissamut piukkunneqartut ilisaritinniarlugit. Qinersinerup iluani tallimanngorneq unnuup maani takutinneqarsinnaanngimmat radiokkoorlugu taakku nersornaasiinissamut piukkunneqartut ilisaritinneqartarsimapput. Nersornaasiinissamut piukkunneqartut qanoq aalajangerneqartarsimappat? Vi får indstillinger fra vores medlemmer fra specialforbund, og så er det vores bestyrelse sammen med sekretariatet, altså Idrætsforbundets kontor, der i samarbejde finder de kandidater, der nu er blevet nomineret. Maani aalajangiunneqartarsimapput nersornaasiinissamut piukkunneqartut timersoqatigiiffik assigiinngitsut kattuffinninngaanniillu, aammattaaq suliffeqarfitsinninngaanniit timersoqatigiit kattuffianninngaanniit, aammattaaq aalajangiunneqarsimallutik soorlu timersoqatigiit kattuffiata siulittaasuininngaanniit. Tallimanngorpat tulliani timersoqatigiit kattuffiat naggammik maani takutitsisussaapput. Qanormita timersoqatigiit kattuffiat pilersaaruteqarpat? Jamen, vi skal jo have fundet årets træner, årets leder og årets idrætsudøver. Og det skal vi live for første gang, og det er jo rigtig spændende. Og det er også en måde, at vi kan markere alle de her frivillige kræfter, som vi er så afhængige af, og som gør et fantastisk stykke arbejde dagligt året ud. Carsten, tassuunartaatigut. Aana. Carsten ugguuna nassuiaavoq. Maani nersorniartarsimallugit nammineq kajumissutsimik suliaqartut soorlu. Tassuunartaatigut takutikkusullugit, fjernsynikkut nuisillugit, nersorusullugit. Taamatut aalajangiunneqarsimavoq tullianimut nersornaasiinissamut ilisarititsinermi. Qujanaq, Carsten, takkussinnaagavit, qujanaq. Qujanaq. Tupaarnaq-qujanaq. Tassa arfineq-pingasut qaangerlugu pingasut qaangereerpaat, tassa SMS-erneq tamaannaavoq. SMS-ertorpassuarnut qujanarujussuaq. Tullinnguuppoq ajugaasup paasinissaa, kisianni taanna pitinnagu nipilersortugut tusaqqaalaassavagut, inukkut atussavaat Qillalaartoq. Hotel Arctic, fire stjerner. Det samme Hotel Arctic. Jamen, video nassiussinikuuisi? Ja, uanga nassiussassaaq. Hansiukkut, Hassiulu. Hjemmevideo. Aakattak hjemmevideoteqarnersoq alakkalaariartigu. Goddag. Goddag. Hej. Aakattak. Aakattak. Hjemmevideo nassiussavit? Naa. Tallimanngorneq unnuk Batmanimik ilassilaarniaruk Arcticiminngaanniit. Haluu. Ituliarmiaq. Isiginnaarluarisi. Hej. Hjemmevideoliortarnersoq ujalaariartigit. Hjemmevideo naana. Haluu? Hej. Arcticimi sulerisuuit? Ullaakkorsiortitsisoq. Ullaakkorsiortitsisoq? Ja. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Hjemmevideo. Hjemmevideo. Qanoq ateqarpit? Hjemmevideo. Hjemmevideo, suminngaanniit? Nuuk. Nuumminngaanniit. Arcticimi naapilaq Nuumminngaanneersoq. Hjemmevideo. Hjemmevideo. Unnuppat alianaak Batman. Yes, takuss, skal vi sige lige. Hej. Har du lavet hjemmevideo? Hvad siger du? Hjemmevideo. Hjemmevideo? Ja, til fjernsyn. Okay. Men kan du sige hjemmevideo? Hjemmevideo! Ja. Aajuna orpiliaq kiammiikkami qiulernani orpittalik. Qakkua issinnami orpittaarussimagami. Yes, tassa ajugaasut paaseqqammerpagut siullermilli. SMS-ertut akornanni makitsisimavugut taannalu uuminnga tujuluaqqamik pinnappoq. Tassa kinaanersoq paasiliivipparput. Sianerfigisussaagunarparput, taanna utaqqimaalaariarlutigu paasissavarput. Ilumut uanga tusaasaarukkama personalinni. Immaqa ilissi oqaluttuussiuk. Ja, tassa. Oqarnitsitut Naarup ajugaasaq sianerfigineqassaaq. Ingasaas. Taava SMS-ernikut mobiilissi paarilluarlugit. Imaassinnaavoq ilissi mobiilersi sianertoq. Tassa videot ilissi taagukkasi. Nummer 3-nngortoq siulliullugu paasissanngorparput. Nummer 3-nngorporlu Video 5. Pilluarit. Taava takutilaarlutigu. Ajugaaq nummer 3-nngortoq. 3-nngortoq takoreertigu. Takoreertigu. Kammak. Ajunngilaq. Mukuttaaq. Tamaani. Siaulu. Naa, tupannaq, pilluarit nummer 3-nngortoq. Taava massakkut nummer 2-nngorpoq. Video 4. Number 4. Takoriartigu. Qanormi tupannaq, pilluaritsi nummer 2-nngortut. Pissanganartumullu massakkut tassa nummer 1-inngortoq paasisussanngorparput. Ajugaasoq 1720-nik. Tassa SMS-erlutik 1720 taasimavaat video nummer. Taka, taka. 2. Ja, ja. Ajugaasoq maanngaanniit pilluaqquarput. Ajugaasoq pilluangaarit, tassa video 2 takulaariartigu. Yes, video 2-mik. Videoliortoq. Telefonnormuutiginnginnatsigu ajoraluartumik mailerfigiumaarparput. Tassa isiginnaarsimaguit mailinnguit takulaarniariuk attavigineqarumaarputit. Pilluarillu unnummut qujanaq eqqaamallugu videonik nassiussissagussi decembarip qulingani nassiussissagassat kingusinnerpaamik. Assut. Unnummut qujanaq. Taava. Tassa qaammat nuannisartiginikuuarput decembarimi ilaquttat kammalaat ilagalugit nuannisarluta. Juulliliu, ja, qaa weekendisiorluarisi. Unnummut qujanaq. Isiginnaartut illit minnerunngitsumik qujanarsuaq. Takuliu.